الحمد لله الذي جعل التقوى خير الزاد وأمرنا أن نتزود بها ليوم المعاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الجواد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الموصوف بخير العباد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد السابق إلى الأنام، نوره الرحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من البرية ومن بقي ومن سعيد منهم، ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمدا. صلاتك التي صليت عليه صلاة دائمة وعلى آله وأسراته وسلم تسليما مثل ذلك، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. Hadratul muhtaramin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Marilah kita senantiasa meningkatkan takwa kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa yang sesungguhnya, takwa yang bukan hanya terbersit di lisan saja, tetapi bagaimana mampu terbukti dan teraplikasi dalam perbuatan nyata kita. Maka seraya mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga berkumpulnya kita pada siang hari ini mampu menjadi salah satu bentuk wujud takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang muttaqun. Hadratul muhtaramin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Tanpa terasa kita sekarang berada pada bulan Zulqa'dah, dan pada siang hari ini kita berada pada dua kemuliaan, pada dua waktu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kita berada pada Sayyidul Ayyam, hari Jumat, yang diberikan julukan sebagai penghulu daripada hari. Pada hari Jumat Allah Subhanahu wa taala akan berjanji mengampuni dosa-dosa orang yang melaksanakan menunaikan kewajibannya untuk hadir di majlis-majlis Jumat seperti ini. Sebagaimana disabdakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ati mukaffiratun bainahun idza ijtunibatil kaba'ir. Antara salat yang 5 waktu dan di antara 2 Jumat yang dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang akan menjadi penggugur bagi dosa-dosa yang dikerjakan selama orang itu menghindarkan dirinya dari perbuatan-perbuatan dosa besar. Selain kita berada pada Sayyidul Ayyam, kita juga telah berada pada bulan Hurum, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu bulan pertama dari 4 bulan Hurum yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kita, inna iddatash shuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha 4 hurum. Pada sisi Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi, sekaligus Allah Subhanahu wa taala menetapkan 12 bulan padanya, dan di antara yang 12 bulan tersebut ada 4 di antaranya yang hurum. Maka salah satu di antara yang 4 itu adalah Zulqa'dah, bulan yang sekarang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan perjumpaan dengan kita. Maka oleh karenanya hadratul muhtaramin rahimakumullah, karena Zulqa'dah merupakan bulan hurum, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka selayaknya lah bagi kita untuk memuliakan bulan Zulqa'dah tersebut. Hadratul muhtaramin rahimakumullah, kalau pada bangsa Arab terdahulu memuliakan bulan Zulqa'dah dengan tidak berani melakukan peperangan, menetap di rumahnya, menghindarkan dirinya dari segala macam bentuk potensi-potensi kezaliman, maka kita harus lebih memuliakan bulan Zulqa'dah tersebut dengan memaksimalkan diri kita, memanfaatkan waktu-waktu pada bulan Zulqa'dah tersebut untuk memperbanyak kebaikan-kebaikan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena ketahuilah hadratul muhtaramin rahimakumullah,
Zulqa'dah dinamakan sebagai bulan hurum, bulan yang mulia, karena pada bulan tersebut Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan amalan kebaikan yang dilakukan oleh manusia, dan sebaliknya akan melipat gandakan dari dosa-dosa kesalahan yang dilakukan oleh manusia. Maka sadarlah hadratal muhtaramin rahimakumullah, karena kita memiliki batas waktu, yang dimana pada waktunya nanti kita akan berjumpa dengan yang namanya kematian. Maka alangkah bahagia dan mulianya kita ketika kita berjumpa dengan kematian itu, kita sudah tergolong ke dalam golongan orang-orang yang siap dengan perjumpaan itu. Dan ketahuilah, pada hari kiamat kelak tidak ada yang bisa disembunyikan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan diterangkan dalam sebuah hadis, ada 3 situasi, ada 3 tempat yang di mana manusia tidak akan mengingat siapapun pada waktu itu. Pada saat yang pertama ialah ketika manusia dihadapkan dengan mizan. Pada waktu itu manusia sibuk dengan urusannya masing-masing, tidak mengenal orang tua, tidak mengenal sanak saudara. Yang kedua, di mana manusia tidak mengingat siapapun, yaitu ketika dia diberikan catatan amalnya. Apakah amalnya diberikan dari sebelah kanannya ataukah kitabnya diberikan dari sebelah kirinya. Dan yang ketiga, di mana manusia pada waktu itu tidak akan mampu mengingat siapapun, yaitu ketika dia berada di atas sirat. Maka bagaimana pedihnya dan bingungnya dan harunya kehidupan pada waktu itu hadratan muhtaramin rahimakumullah. Dan tidak ada yang mampu menyelamatkan manusia kecuali amal perbuatan yang dilakukan ketika dia hidup masih di dunia. Apa oleh karenanya hadratan muhtaramin rahimakumullah, mari kita manfaatkan bulan Zulqa'dah ini dengan sebaik-baiknya, dengan menyempurnakan amalan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebagai perbekalan kita untuk berjumpa dengan kematian. Dan mari kita berusaha untuk menghindarkan diri kita dari segala macam bentuk potensi pekerjaan-pekerjaan yang mendatangkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita, wala tazlimu fihinna anfusakum, dan janganlah kalian menzalimi diri kalian pada bulan haram tersebut. Menzalimi maksudnya di sini ialah dengan tidak berani melakukan pelanggaran atau dosa-dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, atau meninggalkan kewajiban-kewajiban yang telah dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya daripada itu hadratan muhtaramin rahimakumullah, kita dilarang untuk menzalimi saudara kita. Maka sudahilah segala macam bentuk kebencian yang ada pada diri kita. Sudahilah segala macam bentuk pertikaian yang ada pada diri kita. Waktunya untuk kita berbenah diri, dan tidak ada satupun di antara kita yang hadir di majlis Jumat ini untuk bisa kekal hidup selama-lamanya. Dan yakinlah pada suatu saat nanti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mempertanggungjawabkan segala macam bentuk perbuatan yang kita lakukan di muka bumi ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. ادعوا الله يستجب. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وحبيبنا وشافعنا ونورنا المصطفى سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته مسبحا بقدسه، كما قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اهدنا واهد بنا واهد أولادنا واهد شبابنا واهد نساءنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، واهدنا جميعا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت. لبيك وسعديك والخير كله بيديك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.